Сербиатәи акомедиа «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҟны. Ҳаҭыр зқәу аҳкәажә аминистерша, шәыҩнаҿы исыхьыз аамышьҭахь сара сзын инҵәеит агәаҳәара шәара шәҭаацәара салахәхаз. Иазҳәада иара ҳара ҳҭаацәа далахәхарц? Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысуаз сербиатәи адраматург Бранислав Нушич иҩымҭа «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит аҿар ртеатр актиорцәа урҭ ирыдыргалаз ақәыргыламҭа. Егьырахь, аҳкәажә, шаҟа шәҭаху шәсазҵаала, шәгәы ҟазҵаша абжьгарақәа шәысҭалоит. Шаҟа ицәгьоу ари! Иацы сыԥсызгьы, иахьа абри еиԥш ҟалаӡомызт! Ииашоуп, шәхаҵкы! Аспектакль арежиссиор, ақәыргылаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Есма Џьениаԥҳа актиорцәа ирыдылгалаз арольқәа ҭакԥхықәрала иазнеит. Ҳара ҳменталитет иазааигәоуп ҳәа ҳгәы иаанагеит, убри азын ишьҭаҳхит аусуразы. Ҳгәыӷуеит иҳақәҿиеит ҳәа, избанзар аспектакль макьана инымҵәаӡеит, аха ахәаԥшҩы инапеинҟьабжьала еилаҳкаауеит, даргьы иргәаԥхеит ҳәа. Нас, ахәыҷқәа, изакәызаалак акгьы сыдшәымбалаӡои? Акгьы? Саныччо! Ииашоуп, ибзиан. Избан сахьызыхбырԥоз? Изакәытә зҵаароузеи? Аҳкәажә Драга илымоуп, аҳкәажә Ната илымоуп. Роксиҵәҟьа ахьтәы хаԥыц лымами? Сара уажәраанӡагьы исымаӡамызт. Ҳара ҳактиорцәа ҳаззыԥшааз, ҳамплуа зеиԥшраз ибзиаӡаны иҭылҵааит. Убри ароль иуқәнагахо иақәыршәаны иануоулагьы, 100%-к аспектакль бзиахозар, 90% амни иуқәшәо, иуқәнаго ароль ануқәшәалакгьы убасҟак иҭнагоит. Аҿар ртеатр арепертуар еснагь иацклаԥшуеит, иазҿлымҳауп издырбо рыжәлар ирыдыркылаша рпроблема зҳәаша аҩымҭақәа, аидеиа, атема иамоу иахәаԥшны иазхәыцны иаларгалоит. Ауаҩы ҭышәынтәалан дынхоит, дынҵуа дшыҟоу, иаразнак аҽаԥсахраны иҟалогьы, имаҷзаргьы, ауаҩы ицәеижь ԥсабарала аҩнуҵаҟа иҵәахны имоу ицәыргам, инцәырнаглогьы, аиакәым ашҟа дцәырнагоит, ҽакахьы дцәырнагоит, аԥсыцқьа ашҟа дцәырнагоит, еиуеиԥшым аҟазшьақәа зегьы аанарԥшуеит. Абри аҟазшьақәа аанарԥшит абри аспектакль аҿы лыԥшәма, ахадратә роль, аперсонаж лыԥшәма дминистрха, лара сминистершоуп ҳәа иӡбаны, илаҭәам, дшааӡамыз акәымкәан, ауаа днынаԥш-ааԥшны илбоз зегьы лара илтәылтәырц лҭахыда, уи уара иуламзар, наҟынтә иааугоит ҳәа уалагар, уара иутәхаӡом, уарччоит, уарԥхашьоит, уарҿаасҭоит. Абри ауп апроблема еиҳараӡак иамоу. Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс Живка Попович лгәылҽанӡамкәа лыԥшәма аминистр иҭыԥ анирҭа нахыс шаҟа лҭагылазаашьа аҽаԥсахыз атәы аанарԥшуеит аҩымҭа. Уара уарҭеит амаҵура. Иарбан маҵуроу? Мшәан, ани? Живка зынӡа илтәым лтәылтәуеит ҳәа далагеит, илызцәырҵит ахамабзиара, аԥсымҭәра, ашьыцра. Исызхаҵом, шәымаҳә зҩыда убас дыҟоуп. Ааи. Избан уара агәра зумго уи ус шыҟоу? Ус акәымкәа, нас уаҳа дышԥаҟалари? Аиаша азыҳәан, иара изын уаҳа ахаангьы акы умаҳацкәа. Иаалырҟьаны Живка леиҭакра, ацәгьаршра иадҳәалоуп ас еиԥш иҟоу ахаҿсахьа аарԥшраҿы. Уи лроль назыгӡо аҿар ртеатр актриса Альдона Длеиԥҳа арежиссиор илыдылгалаз ароль илтәылтәразы акыр аус адылулеит. Асценаҿы иаасыдыргалаз зегь бзиа збоит. Иара еиԥшымтәызшәа збоит абри ароль, ба бхаҭа бышԥахәаԥшуеи? Ааи, апремиераан иухатәы ҵәыҟьоит иарбанзаалак ароль. Заҟа ус адыбулоз? Имаҷымкәа аус адаҳулон, аха арахь асцена ду ахь ҳаиасижьҭеи жәамш роуп иҳамаз, абыржә иахьатәи амш алаӡам жәамшуп. Абри ароль иара ахаҿсахьа аабырԥшырц азыҳәан бызхәаԥшуаз, еиҳарак Акымзар акы, акымзар акы, акы ахәаԥшрагьы сгәаҳәаӡом, изыхәмархьоугьы, ирыхәмархьоугьы сахәаԥшӡом. Урҭгьы срыхәаԥшӡом, сыхгьы сахәаԥшӡом, издырбозаргьы. Зынӡа ишьашәало абри иахьа иҭшәырбо аспектакли аԥсҭазаареи абанӡа изааигәоу? Аԥсҭазаара даараӡа иазааигәоуп, ари ҳара иаҳтәуп, Живка дшыҟази, дышхалази, зегьы еиԥхьыртәа, зегьы рҳаракы ишхалгалаз, дабананагеи аҵыхәтәан, дзыхҭысыз, аҟәџьал еиқәаҵәахь днанагеит. Ҳара ҳҿы иаҟами ари хамыжә уҽдыр ҳәа Ӡаӡ Дарсалиа итәы ыҟоуп. Аурысцәа рҿы лкорытахь днанагеит. Усоуп. Бранислав Нушич иҩымҭа аԥсшәахь еиҭалгеит Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмааԥҳа, асахьаҭыхҩы Гари Дачиа, ахореографиа Вероника Полуектова, амузыка шәҵатәы, абжьы алашара, синхронла аиҭагара. Аспектакль аус адырулеит зус здыруа аҟазацәа. Нинкович ироль наигӡеит ааигәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, ахьӡ иаԥсахаз актиор Аслан Анқәаб. Ахаҿсахьа иарбанзаалак иудыргылалакгьы иуадаҩуп аханатә азнеира, избан акәзар, инаугӡо ихаҿсахьа иҭуҵаароуп аҵауларанӡа. Убри аҟынтә имариоу хаҿсахьа ааӡам, хымԥада, аха излахьынӡасылшоз истәызар ҳәа сгәы иаанагоит, нас, ахәаԥшҩы игәаанагароуп уи. Савка лроль налыгӡеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Марина Арсҭааԥҳа. Прибызбеит, блакҩакәашәа збоит. Уи аума бызҿу? Исҭахгәышьам рылагьы сраха. Ада ԥсыхәа ыҟамзар, иаазга. Нас иаазгома уаҳа? Ааи, ааи, уаҳа ҳмаруа. Сара исылшозгьы сара схала снеиуеит. Иҟоу бдыруа, Савка? Дыҩнеиԥш иԥхьаӡаны бааила уахьхьафара. Ҳтәылаҿы ахәаԥшцәа бзиа иеицырбаз аҿар ртеатр лассы-лассы аԥсуа хәаԥшҩы идыргалоит акыр аинтерес змоу аспектакльқәа. Агәыӷра ҳамоуп ас еиԥш иҟоу ақәгылара ҳтәылаҿы лассы-лассы имҩаԥыслап ҳәа. Фаина Матуаԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Абаза аканал азы.